Word of the day njam, word of the day, word of the day. Just be yourself, baba. Just be yourself njam. Bayeke bakunyanze bakuthini, but banguwe njam. Noba bangazihekha account zakho uphi kayi-50, but banguwe wena njam. Ungatshintsheli mntu ngenxa yoba usuke wageyina something. So be yourself, baba. Isimo sekhaya lakho, yiba nento ethi sizawutshintshwa nguwe, yabo, sizawutshintshwa nguwe njam. So just be yourself. Ininzi izinto ngenxa yoba utshomi bezenza or atshuze baze nje bazovizitha ebomini bakho, bazophinde bahambe nabo. So be proud of yourself njani, ba proud njani, because asiyazi uba sizosule kanini. Phila namhlanje, because siyatsho futhi sithi isikhathi sethu, yabo. Danko.